Evet, değerli hocam, hoş geldin Zaza Okulu'na. Zaza Okulu'dur burada. Millete ders olsun bu da. Bu da ders olsun. Herkesin konuştukları gibi değil. Sen çok büyük emekler veriyorsun uzun zamandan beri. Zazaca hikayeler, bir kitaptan fazla bir yayın var aslında. Bu şeyleri insanlar zamanla arşivlere giriyor. Zamanla bir kitap oluşturulur. Zazaca hikayeler, Zaza edebiyatına, diline hizmet için güzel bir değerlendirme yapılır. Evet. Evet, şimdi bugün bize ne anlatacaksın? Bu hikayemiz hangi bölümden geliyor? Yine Zazaların yaşadığı bizim Mezopotamya, bizim yaşadığımız bölgede büyüklerimiz, dedelerimiz, nenelerimiz bize anlattıklarını biz de bizdeki sonra kuşağı anlatıyor. Yani bu da bir kadın çeşidi diye şunu diyebilirim. Kadınlar da kendi üzerine şey etmesin. Erkek de artı olur, eksi olur. Her türlü insanda eksi artı olabilir. Aynen. Evet. Yani bu hikaye herhalde tarihi bir hikayedir. Çok eskilere, eski tarihlere tekabül ediyor. Evet, aynen hocam. Nesilden nesile geliyor hikayelerin. Çok değerlidir. Ben başarılar diliyorum. Evet, söz Zaza şairi Bekir Şimşek'ten, 79. bölüm bizimle birlikte. Ayrıca YouTube'da çok sayıda videoları var Bekir Bıra'nın Zazaca üzerine, hikayeler üzerine. Bir numaradır bence. Evet, başlayabilirsin. İyi akşamlar diliyorum. Zaza TV çalışan tüm emekçilerine başarılar diliyorum. Vana Zaza TV rî baş bê, weş bê, manê weşêd bê, şandê şima baş bo, şima hemînenî serkewtiş wazena. Ez ewta de yew estanik vana, estanika ma gilana beytarê Dîcle û Firatî, yanî Mezopotamya, cawo ke herra ke Zazay ser o şêlik kerdo, Zazay ser o emrê xo vîyarnawo. Dapîra ma, bawkalê ma, ecdadê ma, estanika ke ma rî vata, ma zî xo ra pey, ay quşaxo ke ma ra pey, ay nesîlo ke yeno, ma zî înî vanî. Çunkî wexto kê ziwanê xo vîrî bikî, yew qala kî dî kê vajî, kê ra pey gede çin o vajo. Çunkî wexto ke ma tirkî, ma kurmancî, ma geda tarîxî heme pêro vinî benî. Semedê ay way ma estanikanê xo, ma vatişê xo, ma kulturê xo, ma gelenek gîdenegê xo bi ziwanê xo, xo îfade bikî. Wexto ke ma ziwanê xo îfade nêkî se ma qedênî. Yew ziwan yew helq o. Semedê ay way zî ez bi zazakî vana, înşallah ay ke bizan bo, ko baş bo. Vanî zemanê verî de yew dewa Zazayan de yew mêrdimo zaf feqîr beno. Şono yew dew de xo rê gawanê keno. Şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, rizqê xo û gedê xo wêra de top keno. Ey her ki şêro a dew de, ay rûsipînê jî şonî rehmet, nesîl, gedê bere bere yenî, hewnêno kî dî o zî yextiyar bîyo, zaf nişno îdare biko, yeno rojê cenîya xo ra vano, cenêkî, vano ha. Vano ma şêrî herra xo se, van zî nişna gawanê bika. Vano qorê heqê mi nêdanî, qorê heqaret mi kenî, qorê qala mi ra vanî. Semedê ay way, hadê ma xo rê wenî ma şêrî herra xo ser. Emro ke ti zaf mendî tay mend. Zaten yew keyna ma ya. Ey nimacî beno, eno a rojê heywanan beno, rojê bînê vejîno banî ser verê ma vatê delalîya veyndanê, veyndano, vano gelê dewcan, vano ez êdî siba nêşona heywanan ver, vano her kes wa heywanan xwu rê wayîrê biko. Vano ez yextiyar bîya, ez nişna. Ey dewicî, ma vajî muxtar û yenî tira vero gêrenî, la heyra ca mever, ti feqîr î, ma to ra hes kenî. Vano esla, ez vano nêşona, ez êdî nişna. Ey vanî ya, kê nişt yo ato çî kê niştî zor bidî yewî. Ey eno nimajî gurê xwu têmanan û ha ewta ha wera rayîr ser nano, ma vajî yeno dewa ki pî jê, biray jê wêra dî, yew erdê jîn dew ra vetew, wêra dano piro yew ban virazeno û cita xwu keno, îzima xwu virazeno, hebê xwu rameno, wêra di beno. Ey şo zeman bê zeman yew keyna jê zî tene ya. Ena keyna jê êdî xişin bena, yena balix, ma vanê reşît bena, yena wextê zewacî. Ey vanî keyna kê hamey zewac, kê senî lajê xwu rê gêrenî, gereke keyna xwu rê zî bigêrî. Rojê vano cenêkî vano ha, vano ena keyna ma hameya zewac, vano ti nimaj kena, ti bi înancê xwu dua kena, vano yew dua ena geda ma rê zî bike. Belkî Allah Homa û pîl qederê ja ak û xo rê bizewcî ya zî wa şêro qederê xo ser. Vano ma eka weşî, vano ma siba mirenî, vano şîrê qederê xo ser daha baş beno. Vano mêrdek, ti raşt vanî, vano ez qayîl a, vano gerek eno qeder zî Homa û pîl ak û, vano mi rey nêbeno kî. Ey vano ti zî duan bike, de to dîk rasta beno. Ey duan kenî, yewna dew ra zî hîrê hebî biray estî, ay heme hîrê biray awcî, yanî ma vanî seydwanî. Awcana ma hetê xwu bi qalê pîran, ez pîranij a, qalê pîranî reyde vanî seydwanî, şonî seyd. Heme hîrê biray serê sibayî şonî seyd, şand agêrenî. Wexto ke şêrî seyd zî pêrey de nêşonî, ayrî ayrî şonî. Ey eno gawan zî kê jê dew ra vetew. Ey enî biray wexto şonî seyde, birawo pîl berê a gawanî vero vêreno. Berî vero vêreno, vono heyra ez amnan o, ez teyşan bîya, vono ez tayê aw enî keyî rî biwaza, belkî yew tayê aw bidî mi. Dano berî ro, keynek vecêna, vano xeyr o, vano willa ez teyşan a, vano ek to se yew tasê aw bi mi ez bora. Keynek yew tasê aw dano bide, keynek ra hewnêno, keynek banklaya, vano willa na keynek zaf rind a, vano ez ko rojê bêra pî ja ra vaca. Eger da mi, ez ko xwu rê cenîtê di ya biwaza, dek nêda mi, wa nêdo. Ey o şono polo bînê ra birawo orte ma vacî yeno. Birawo orte wexto ku ra vêreno, o zî teyşan beno, dano bero. Keynek vecêna vano xeyr o, vano willa ez teyşan bîya. Vano ez tê û tasê aw bi mi. Tasê aw dano ja, dano jê, o zî keynek ra hewnêno. Ey heme hîrê zî bêkar î. Ezeb î yanî. Vano keynek ra hewnîno, vano willa na keynek zaf rind a, vano ez ko rojê bêra pî ja ra biwaza. Dek emrê Allahî, qewlê pêxemberî da mi, ez ko ya cenîtê biwaza. De nêda, nêda. Ey o zî rayîrî ser nano şono, tira pey bira wirdêk zî wêra vêreno, de qederê Allahî yo. O zî wêra ey bero vero vêreno, o zî dano bero. Dano bero, keynek vecêna, vano xeyr o, vano wellahî ez seydwan a, ez ewta ro vêrena, feqet vano ez zaf teyşan a, vano ez to wa xeyrê to bo, yew tasê aw bi mi. Ey keynek şona yew tasê aw zerre ra gêna ana dana jê û aw kono, o zî pîzê xwu di vano, wellahî vano ena keynek zaf rind a, vano ez ko bêra pî ja ra biwaza, vano eger bi emrê Allahî, qewlê pêxemberî, eger da mi ez ko cenîtê ya biwaza. O zî dano piro şono. Ey enî şonî seydê xwu kenî epey agêrenî ke şo zeman bê zeman, birawo pîl vano heyra vano ez êdî pîl bîya, serrê mi vêrenî. O vono ez gerek bizewicîya. Vano şîrê ay keye de, ay mêrdimî ra a keyna jê biwaza, dek da, da, nêda, nêda. Birawo pîl şono, ha ewta, ha wira şono dano bero, eger pî keynek keye do, vano, yanî bawê ja keye do. Ma vanî pî, ma vanî bawo, ma nî wina zî vanî. Bawê ja keye do, vano xeyr o, vano willa ez ameya bi emrê Allay, bi qewlê pêxemberî, eger ti a keyna xwu bidî mi, ez xwu rê cenîtêrî wazena. Ey wexto ke lacek qala Homay û pêxemberî keno, eno zaf xwu şo ver keno, vano temam. Temam, temam. Eno va ey de vano ez key ke ame ez koya bera. Eno dano piro şono. Ey çand rojna pey birawo orte zî dişmîş beno, vano heyra, vano mi yew keynek yew ca dî, vano ele hezela şêra pî ja dano mi, nêdano mi. O zî yeno dano ber ro, pî vecî, bawê jî vecîno, vano xeyr o, vano willa ez ameya keyna to xwu rê cenîtê biwaza bi emrê Allay, bi qewlê pêxemberî. Ti bidî mi se ez cenîtê gêna. Ey wexto qala Allay keno, o zî xewf ê gêna terseno, vano temam. Ê ra zî vano temam. Ey çand rojî şono, birawo wirdêk zî dişmîş beno, vano heyra, vano wira mi yew keynek dî. Haya biraya yewnan çin a. Esla. Birawo wirdêk zî rayîr ser nano, o zî şono kê jê dano bero, vano xeyr o, vano willa ez ameya keyna to bi emrê Allay, bi qewlê pêxemberî xwu rê cenîtê biwaza. Eger ti bidî mi, ez gêna. Ey wexta qala Homay pêxemberî keno, ê ra zî vano e. Ey enî bira yenî keye, mêrdek gawan şono polê cenîya xwu, vano cenêkî, vano ha. Vano wellahî mi yew guro zaf nêbeye kero. Xeyr o mêrek, vano heyra, vano hal hewal ena keyna ma esta he. Vano hîrê hey mêrdimî hamey waşt, vano heme hîrêna zî va esta. Mêrek ti senî wa ana kenî, enî gurê carê ana wa benî, vano willa mi vato. Bira mi nêdîyo, mi senî wa vato. Ey mêrik zî yew oyo, yew cenîya jê ya, yew zî hera jê esta, yewna zî keyna jê esta. Ey eno rojo bînê mêrik yeno keye, şono keye ke eke ne hera jê gure da axur da, ne kutikê jê kozik do. Wirdî pîya nasenî. Dewman di gêreno, manê sûk di gêreno, şarî ra perseno, çarneno, nêçarneno, yew nêzano. Ne her aseno, ne kutik aseno. Ey rojo bînê şono odê keyna xwu, dano ode ro, şono zerre ki eger keyna jê bîya hîrê hebî, wêra di ronîştê, keyna cil senî wa paya, heme hîrê eynî, qama jîn eyna, kîlo jîn eynî, ti esla pê ra nêsasnî. Ey eno tadêno şono pê polê cenîya xwu, vano cenêkî, vano ha. Vano hal hewal ana, vano keyna ma bîya hîrê hebî, wellahî vano ke pê ra nêsasnenî. Vano belkê mi soz da ay mêrdima, vano Allah ez şermizar, Homa û pîl ez şermizar nêkerda. O vano bî hîrê hebî. Vano wa ko her yewan ek bêrî ez dana vano. Ana wa û mêrdik vano ana wa. Cenêk vazdena şona ya zî veynena vana, ya Rebbil Alemîn, eno çi bi? Ey epey rojî beytar de şonî, lajo pîl vano heyra, vano ma keynek waşt. O vano ez şêra, vano ez bige bera. Ey lacek rayîrî ser ano ha ewta ha wêra ustora xo nişir yeno dano piro. Bawkê nihay vecîno teber. Ba keynek vecîno teber vano xeyr o. Vano willa za mi keyna to to ra waşt bi cenîtî, bi emrê Allahî, qewlê pêxemberî. Eger ti bidî me cenîya xo bena. Vano heyra bigî ber, marê xo bir, ma birnenî bigî ber. Marê ja birneno, o gêno şono. Çand rojna pey birawo orte yeno. O zî eynî ay wa dano bero, bawkê keynek vecê vano xeyr o, vano heyra, vano ez ameya, vano mi cenî to ra waştbi keyna, bi emrê Allahî, bi qewlê pêxemberî to mi ra va e, Eger ti bidî mi, ez cenîya xwu gêna şona. Vano bigî şo. O zî yew gêno şono. Maneno birawo wirdêk. Birawo wirdêk zî o zî epey vindeno. Heyra vano ez zî şêra biranê mi er cenî er zewcay. Ez zî şêra yew mêrdim wêra mi cenêk tira waşt keyna jê. O ê va e, hela ez şêra mi ra vano se. O zî rayîr ser neno yeno ha ewta ha wêra yeno dano bero selamu aleykum, aleykum selam. Xeyr o to? Vano heyra vano hewtê aşme zame ewta û vano zeram kewt keyna to, vano bi emrê Allah qewlê pêxemberî, vano mi keyna to waşt. O vano to mi ra va e. O vano ek ti danî mi ez cenîya xwu bena. Vano bigî ti zî cenîya xwu şo. Ey o zî cenîya xwu gêno ano keye. Ey şo zeman bê zeman, zeman vêreno, ey eno gawan rojê dişmîş beno cenîya xwu ra vano cenêkî, vano ha. Vano heyra vano ma ay hîrê hebî keynê xwu day. O vano dewê jîn zî dûrî yo. Vano ma serd nêşî, vano ni geynê ma estî, çinî. Belkî gedê estî, belkî tornê ma estî. Ma şîrî ay tornî zaf şîrînî, ma şîrî belkî ma îna hes bikî, ma la veynî se kenî. Vana mêrdek ti raşt vanî. Ey eyro ma şêrî yew ca, ma bi ereban, tima fîlan, teran veyahut trên rê ma şonî. Ay çax feqîr bi, çî çinê bi, niga şonî, ha ewta, ha wêre, ha ewta. Persenî, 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 a dew şonî, a dew. Şonî a dew verê şonî kê biray wirdêkî. Şonî kê biray wirdêkî danî berî ro dî ke keyna jîn vecîyay. Keyna jîn vecîyay, keyna jîn hanîka wêra. Eger zamay jî zî hanîku wêra. Eger zamay extîyar bîyo, cilê jê diratêyî, erîşa jê ame, zimbêlê jê amey war, erîşa jê sipî bîya. Ey keyna jîn zî yena hetê jê bira nê zor vana şima xeyr amey, nêzana vajo xeyr, şima xeyr amey. Ey zamay jîn vano, cenîya xwu ra vano keynê vano bo ma û pî to hamey, cawo dûrî ra amey, vano veyşanî, vano derî no be şo sênî be. Ena şona sênî ana ronana nêzana no bero. Vana şo no zî be, şona no ana kewçikanê ana. Vano şo kewçik be, şona kewçik ana, sewbîna çî nêana. Yanî gereke mêrde tira vajo hema bero. Ey wira di yew roj vindenî vano, mêrik cenîya xwu ra vano, vano cenêkî vano ha. Vano ena keyna ma sodê aya hera ma esto ya, ruhê aya hera ma kewto ena keyna ma. To ra aseno eynî hewayê herî ya. Vano şo kewçik be, kewçik ano, vano şo no be, no ano. Vano heta tira nêvajo çî bik nêkeno, pay ra vindena vano. Vano ruhê a hera ma dekewto ena keyna. De vano hela hadê ma şêrî a keyna xo ra bînê. Rayîrî serenî ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra şonî. Ma vajî keyna ortî, birawo ortî şoyîn danî pero. Eger o zî yextîyar bîyo, eger halê jê çin o, erîşa jê sipî bîya, çand serran bîyo, artî bî kalo. Ey a keyna jî zî berî ver vindete, heway kutik vana ewt ha ewt. Ay rê pêro dana, ay rê pêro dana, mêrdê xwu rê pêro dana, dewcan rê pêro dana, xwu rê pêro dana. Ya eno vano, eno çi hal o? E mêrde vano, ez seka vano, hal û karê ma ana wa. Nêzana bira tira va şima xeyr amey. Her kes rê pêro dana. Ê a roj zî wêra benî serê sibay wardeno mêrik vano cenêkî vano ha. Vano ena keyna ma zî ruhê kutika ma ame û dekewto ja. Vano ena zî sodê kutikî ra ya. Ma van ya tay însan eway kutikî û tay eway herî û tay eway însan. Ha, ay însano baş o, zata wa xwu deko sinifa başê. Ey wîra vanî ma şêrî kê keyna xwu na pîl. Rayîrî ser nanî ha ewta, ha wîra rayîrî ser nanî şonî zama û pîl şonî danî berê jêr û hewnênî maşallah. Eger zamay jê sandalî ser o ronîşto, erîşa jê tayîştaya, zimbêlê jê boye kerde, eger verêne daha ciwan o. Vanî ya, vanî cenîkê şek kena zî kê rezîl kena zî. Eno selamu aleykum, aleykum selam, keyna veyndena, vûn veyndano, vano hela bê war, vano pî to hamew bê êvey ma to. Keynek vazdena yena vera xwu, maya xwu no pî xwu ro berzena, vana şima wêre ra heta ewta xeyr ameyî, şima çimanê mi ser ameyî, dekona binê çengê jîn bena zere, cilanê jîn vecena şuwena, goranê jîn şuwena, no ver nana bide hewnêna, hetanê serê siwayê xizmetê jîn kena. Vana bawo dayê şima axreta ma yê, şima wêre ra heta ewta çimanê ma ser ameyî. Ey eno dişmîş beno, vano cenêkî, vano ha, vano bownî mi ra bow, vano ena keyna ma zî vano toş ya, vano esîl ve esîl tipa tip tîya. Vano mêrdek doğru yo vano. Ay wirdî keynê ma yew soda herî bî, ruhê herî bi, yewna ruhê kutika ma bi. Esîl keyna ma ena ya, bow mêrdê ja ana wa wo. Ey keynek zî xizmetê jîn kena, no dana bide, bena ana. Wexto ke no wenî mêrde keynek ra vano kî, vano cenêkî şo ode de yew hindîya ma esta, ber ma û pî xwu rê bişikn wa borî. Ey keynek şona a hindî gêna ana, zamayî jîn vano cenêkî, vano a bigî ber yew, vano ena rind nîya. Ey hindî zî yew tene ya. A keynek gilana şona ay ode ra gila a hindî gêna yena, eno von ena rind nîya, şo yewna be. Vanî heta hewt ray a keynek şona yena. Ey wexto ke şona yena, ey na henî vano zama vistewrî ra vano kî, vano bownî vistewre, vano mela şima nê kî Allah bido şima. Vano ena keyna şima esta e. Vano zaf însan a, bo zaf baş a. Ez keyet ba, ez keyet nêba, misafirên bêrî, mêrdimên bêrî, çî mi bêro, vano qet bîle, vano yeter kî wa hema ya keyet bo. Vano yew nonî ra nêza çi vejena, vano andi qîmet dana însanan. Vano semedê ay way ez şima ra zaf zaf duan kena. Semedê ay way kê wexto ke yew mêrdim eger xişin bi zewcîya se, wa bigêro yew cenîya ke axlaqê ja baş bo. Wa a rê bizewcîyo. Yalaniz cenî nîya, carmêd zî ay wa wo. Wexto carmêd cenî zewcîyay, carmêd axlaqê jê nêbi se, qumarbaz bi, şi teber nameke, çimê jê namûsê şarî bi, ay mêrdim zî nêbeno. Semedê ay way, ay însano ke bêro zewaj, wa ecele nêko, wa perso. Wa cenî senîn a, carmêd senîn o, wa hema bewdo. Yalaniz cenî ney. Cenîya ke ez vana, wa xo ser o nêgo, ya xo wa polê ay başana bigyo. Maya mine rehmetî vatê cenî zî esta, cenî kok esta. Wexto kokê cenî çinê bi, ti maya cenî nêveynî, ti cenî berî kê xo, ti belay dest de kuenî. Cenî to erd kê xo, însan nêbî, misafir nêgirot, yewî ra hes nêke, nêzana însanî perso, ey se beno? Yew nîno kê to. Wexto ke yew name kê to ya, verênê ma zî vanî, wexto ke misafir nêro kê to, melek zî nêna kê to. Cawo ke melek bêro se, misafir zî yeno. Çunkî xeyr û berket yeno. Eyro cenî ne baş bû, ne bawkê to yeno ke, ne maya to yena ke, ne yextarê to yeno ke, ne bawkalê to yeno ke, çew nîno kê to. Çunkî cenîya to ra nefret kenî. Cenîya to rî ca ra nalet vareno. Ey semedê ay way kam yeno kê kê? Yew nîno kê kê. Wexto cenîya kê baş û esto ya, bi tur însano baş yeno kê kê, pîkê zî yeno, Mayekê yena, bawkalêkê yeno, dapîr yena, way yena, yayk yena, emcî yena, bawkal yeno, enî pêro yenê. Ey wexto ke enî yew name xeyr û beter kê nêmaneno, kê yew loqmê non nêda yewî, çîyo kê bor ana şino. Ancax loqmê non kê da yewî, ay kê rê baş. Semedê ay way, ez ewta vana kî, ay mêrdimo ke zewce wa çimanê xo ako, wa bigêro yew cenîya însan, kokê ja bibo, wa a rey bizewcî. Vanî cenî zî estî, cenî zî estî. Şeqlor meqlorê daran zî estî. To erd ti bela jîn dest kuenî. Keyî ra fehm nêkenî, misafir nêzanî, însantê nêzanî, kê pey bela de kuenî. Semedê ay way, ez ewta Zazane ra vana ke şima gedê xwu zewicnay, bowrê çewrê xwu. Maya keynek veynê. Maya pî keynek veynê. Bawkalê keynek borê. Eslî ca esto çin o. Wellahî ke eslî ca çin o, şima ber şepê bela de kuenî. Gedêk tir, gedanêk berî, ay gedan de xeyr tede çin o. Semedê ay way, çimanê xwu akê, dormarê xwu bownê. Ama ki anî ki belay de kuenî. Hadê, hadê to erd, yew gedez, di heb gedez babî. Ey ti cenî nişnî varadî. To varaday gedê se benî, gunê ay gedan se benî. Semedê ay way, ma kamey zewac, ma dormarê xwu ewnînî hema. Ez ewta vana baş bê, manê başêd bê, weş bê, şima hemîne serekewtiş wazena. Estanika ma ewta de qedîya, ez vana şandê şima baş. Peki, çok çok. Hikayemiz bitti. Evet, hikayemiz bitti. Çok teşekkürler. Bir çağrın var mı diğer Zaza sanatçıların, aydınların, kanaat önderleri Zaza davasına destek olmaları için bir çağrın da olacak mı? Şimdi Mahmut Bey, biliyorsunuz ki atalarımız diyorlar ki eğer ağlamayan çocuğa diye ekmek yok. Değil. Evet. Şimdi tabii ki biz görüyoruz çalışan nasıl kazanıyor. Çalışmasan olmuyor. Yani bu işte genellikle yazarlar, dil biliciler, akademisyen, sanatçılarımıza düşüyor. Şimdi, evet. Bunlar gerek önderlik yapa. Bunlar yapmasa başta gerek bunlar elini taşın altında koya. Koymasa valla durmuşken yok o. Ne kültürün kalıyor, ne dilin kalıyor, ne coğrafyan kalıyor, hiçbir şeyin kalmıyor. Olanlar da başkasının hanesine kaydoluyor. Şimdi mümkün olduğu kadar el ele verelim. Bu kadim halkın bu güzel dili yaşatalım. Yoksa, evet, yok olup gidiyoruz. Çok diller geldi, geçti. Bu da gider. Evet, Homa to razî bo. Homa to razî bo, oxir bo. Ha, çiman ser. Hadi, şandê şima baş bo. Kamî se kerdo, herê Zaza.